see on , seda lauldi siis , kui oli Vene-Jaapani sõjaaeg ja seda laulsid Eesti poisid , kes läksid sõtta teadmata , kelle eest ja mille pärast nad siia jõuavad . aga enne , kui me hakkame laulma , palun üks suur aplaus veel Maria Netile . See viimne trööst seal kaugel mulle nüüd minu